Көһөн таҕыстын, оннуттан бу хаһаайыстыбар күүс-көмө буола турар эбиккин дии. Амтыга мин үрбэт китиэр көһөн тахпытым. Ааһа. Санаабар оннук курдук дьэ кэлэрбин барарбын астынабын. Хайдах эбит это сайылыкка үлэ-хамнас хайдах баран иһэр дии саныыбын Айылык оттон үчүгэй. Тыбыйы кытарахтара баар буолан арыйда туох. Ты кыһыннары ыйахтарыгар туох. Кытарах күһүн күҥҥэ таҕалаан төлүүллэр буолар хоруктар. Оннук. Дайааккала бары үлэлиир баҕалаах дьоннор. Түөрт дайаакка үс тэмнэ көрөөччү. Тэмнэхтэр этэ кэнниитэ Яковлев түөрт уонча буолла диэбитэ маастарда. Мамалара алта уоннуу. Оннук. Эдэр дьон туох сүбэ-ама көрдүүллэрий эбит ордук? Эдэр дьон оттон иһин Хүйбэ-алма диэн бэйэлэрэ даҕаны уопуттаах дьоннор ээ олоччу бука бары. Хас да хас сыл буолла. Килиэтэ да дайаакылаабыта хас да сыл буолла. Куоста быдан буолла, Куоста быдан. Иванна даҕаны быдан, бары быдан, Таня да быдан. Оннук. Бүгүн бар эй быйыл тоотурутаата баран Абаҕа күрэхтэстилэр дии Бээкэлэр. Онно биһи Танябыт бэйэтин ээ тугар биирдиилээһиҥҥэ бастаата. Оннук. Оннук гыннахта үөрэбин аҕай. Бастаатахтарына Ээ, үөрэбин аҕай дьэ. Эҕэрдэ оҕо буолабын. Ата быйыл мэччирэҥ иин олох хуох эбит диэннэр. Дьаабы дьаабы олоччу. Кыдьык хордук ити дьаабы дии да. Кыдьык хордук этиннээн кэлэр ээ доҕоор дии бу түһүөх хайылаах курдук. Уну үрбэх ааппыны түһэри дуһуоҕут ааһан хаал. Ата аты иһирдьэ иһиттэххэ үрдээ түөрүбүтэ да. Биини тоҕо быйыл арыылаата уолла. Хотоҥҥо интахха сылдьаҕын Ээ таххам буолла. Тахха. Уонна урут ол тумуска да хаамар этим да быйыл хаамар миэстэм арый кыччаата. Сарсыарда хаамабын дии. Дьэ уонна ыамнары иҥин элбэппиттэр эбит ити. Үстэ ыыр буолбуттар дии. Үстэ ыыллар эһэ. Үстэ ыыллар. Ол ата ынахпыт үүттэрэ элбээн иһин буолуо урут иккитэ ыҥыырыллар этэ дии. Оннук ээ да. Дьэ дьиҥинэ үстэ ыахтарын наада ээ да. Тэмнэхтэн ордуга тонна 200-тэн тахханы ыыллар күҥҥэ. Онтон 400-тэн таххата тэминэххэ барар. Ити байбат тэминэхтэригэр. Уоннаата холуокка 800 курдуга барар. Сарсыарда аайы. Петровна кэлэһиэмэлиир. Хас оту төрөөбүттэрин даҕаны утары иһиэмэлээн иһэ хонуга туоллаана. Кытарахтарын баһааскыттан араас сааскыттан эрдэ сиэмэлээбитэ кытарахтарын. Сайылыкка үчүгэй бөҕө да? Ой, үчүгэй бөҕө буолла. Наһаа үчүгэй олоччу. Ол көрдүө отур барыахпыт дьааны. Айа да айа. Бу дьиэ хас сыл олордун? Оо, быданнаата дьиһиччи эттин кыыллаахта олоробут. Быданнаата. Ким уута хараата кэлэр үчүгэйкээн дии диэн. Урут отто иһиэттэрин баарытахта бары муостан сыллаллар этэ билигин ону кэлбэттэр ээ. Уже улааттахтар уонна отто көмпүүтэрдэр байдара туох буолла манна. Аллаай туох дии дьайдаараллар дии. Урут онтугута курдук отто олордохтор дии.